Вихебилио районун бракан нелигар улуска бастакы модульна хачолна юлага кирде. Аныгыл оғыкты тенге хамсарты сиринулетен хамнахын Василина Федотова билисте. Жахалта кулубуанна харас курдук, тутақ тілтелер тинян қатшары саңа система чоғынан оттулары рәрі, барыда компьютерінен салайылар болан өлелерге судыргутынан тұттарғы рағынан, уанна ғайоғы түгірдерінен барыстақ болуға. Бұғырдык контроллер нөңе бейгі температуратын турыра бұд, абрақын турыра бұд, онна бұ падачашына кеден турыра бұд қолу бұра. Бағарар температура бұдын лықтақ, онна нүк биркем ғласқа тұтан турар күрдік өлетін хетеге бұд. Білігін нехелекі түйе тонна тұқса пағатерділі бұд. Саңа хоғынан кісті көтіп тонна чоғынан қол күтік кістірға бұланылар. Полностью автоматизированный, он олеген отын процесс горения бәйтін контролланар, ол отығар дән экономиялыр. Оты да экономиялыр, онна тұғы да экономиялыр, чоғы да экономиялыр. Манесерген әлек кенегер аңғы материалынан тұтылы бұд саңа құтан жәндейді. Эдер ғылан Исмафтар сағалачы фермер программаға қыттан 2 миллион 700 тұянча солқобай көмей болан бағынай қағасты бәтерінелер. Сүрбөте мұнаты ласпыттарыдан сәтті ғынарынақ өтчен ерай кістікі керділер. Молочный продукциянан де ұлбытым. Есті үй тұттыран, үй продукциятын жүйегеден қаян. Түбілген үже атығы тақсы тұры, қыралан тәте бар. Ауырға қаған үйгі бұйыл хайынғаттан үже күштақ өлі бірақтақ. Оны бұл тәләхілгі қағайстыға тәрәхінігер ден қолталақ оттынар хиддері кеңдік. Түгесірге лоқсайдыда күннеға түбік чәпчейдігер, үлеті теметірге тейдігер, хасысыва тұпсарғар, оның өйіп қатшы түгер барыстағы болуға лоғырар. Бракаттар нехлег сайдыргар кемірдебілігері Петер Хайсқан тұтыспыттара үтіе қолы бұр. Василина Федотова, Александр Адамов, Саға телевидениеті, Юәе Бүлі.